Ecche ei video bot mobile touch screen hinguri ham gore hobor pebong. Ikkini pittimit balokkani technology ecche. Sei technology nittun touch screen technology. Ei touch screen mobile, tablet, ATM machine aro balokkani jinisot use goron. Ar judiyo nahi touch screen use goron, ejo song balok jone hobor no pan touch screen hi ba touch screen hinguri ham gore. Ba tui judi esong ei bepare hobor no pas, ei video bo tumor songsa, ei video bot gome dale ekkan ekkan guri bujei di oye touch screen hinguri ham gore ba touch screen hi. Touch screen Eric E Johnson-e 1960 bego akke pittimit abiskar gocche. Se poredi balokkani touch screen-o bepare experiment-o gora jeye. Te 1970 bego first Frank Beck a Ben Stam-e touch screen technology launch gocchon. Sittun duri touch screen din din develop oi ejer. Touch screen ole ekkan electronic visual display, jenore amar angulundoi screen-an control guri pari. Touch screen badi guri hobar sele, touch screen ole o screen, jen duri puyo ham gore ba je hono ham gotte button siber ajai screen-an durinei amar screen-an control guri pari. Senore touch screen hoi. Ikkini touch screen emon popular oye, mobile, laptop, tablet-o barayo, ATM machine, smart watch, shopping mall aro balokkani jagat o dege. Agedi je hono device control guribette ole keyboard, mouse ba keypad use gora pore. Hintu somoyor loge loge bek bodola jeye. Ikkini je hono ham gotte touch screen-anor sahajjoi ami ucche guri guri pari. Hobor pelong touch screen hi, touch screen honna invent gocche ba touch screen technology homolottun duri suru oye. Te ikkini hobor pebong touch screen hinguri ham gore. Touch screen ole ser babodor age, resistive, capacitive, surface wave a infrared. Sei seran touch screen-o moddhettun resistive touch screen a capacitive touch screen begottun bej useful mone gora jar. Jini nahi mobile phone-ot aro ATM machine aro balokkani jinisot use goron. Bego age sei resistive touch screen hinguri ham gore. Resistive touch screen-ot seran layer tar. Bego tole glass display, se uguredi den transparent layer. Sinire indium tin oxide-toi bana oi. Indium tin oxide ekkan conducting material, jenot electricity current pass oi pare ba pass oi. Sei transparent layer-uno moddhe dot agon. Sei dottune transparent layer-inire ek no obatte ba baja bacche no obatte sahajjo gore. Sei dottunore spacer hoi. Sei bego ugure flexible screen ba norom protein doi baneye screen thai. Jokke ami screen-an sibong, sokke indium tin oxide-toi baneye transparent layer-ani baja bacche oi. Baja bacche ole controller boi hobor pai hubot touch oye. Te controller boi sei doge doge screen-anore ham gora bajei de. Ei touch screen-ani agedi use goron mobile-ot ole Samsung Galaxy, Micromax aro judo judo device-ot. Ekkuno ei screen-ani ATM machine-ot use goron. Ei touch screen-ani multitouch, zoom ei dhoronor hamani guri no pare. Hobor pelong resistive touch screen hinguri ham gore. Aro ikke hobor pebong begottun bej useful touch screen-ano bepare. Sen ole capacitive touch screen, jen ikkini mobile-anit use goron. Capacitive touch screen oi jinissani loi ham no gore, jinit electricity pass oi no pare. Ei capacitive touch screen ham gore je jinissaniye electricity current store guri rage pare. Manucchuno good conductor of electricity. Senore ucche guri bujibar sele manucchunor heyedo electricity easy guri pass oi pare. Capacitive touch screen panel emon material-ot bana oi, jiyot nahi electricity current store guri rage pare. Capacitive touch screen-ot uguredi glass ar toledi conductive material-loi baneye panel thai. Jokke ami je hono device-ot touch guribong, amar angulottun jot touch guribong, se point-ot charge generate oi. Capacitive panel-anit electrode agon, sot electric current flow oi, senore electrostatic field-o hon. Aro se panel-anit ser hunot controller lageye dan. Jokke ami screen-anot touch guribong, je controller-un agon, se controller-une je amar angulottun charge generate oi, se charge-anire locate gurine hubot touch oye. Capacitive touch screen bana angulloi ham gore. Aro stylus-oyo ham gore, hintu se stylus-un conductive material-loi baneye puribo. Judi ami plastic ba atmugujo lagenei screen-an touch guri sei, sen sokkene ham no guribo. Karon atmugujo pinile ba plastic-ani electric current flow oi no pare. Resistive touch screen loi capacitive touch screen compare guri sele, resistive touch screen-ottun capacitive touch screen bohut advance. Capacitive touch screen-ot zoom, multitouch aro capacitive touch screen-ani resistive touch screen-anittun bohut speed. Resistive touch screen-anit multitouch, zoom ei dhoronor hamani guri no pare. Hobor pelong touch screen hinguri ham gore, honna invent gocche. Mone gorong touch screen hinguri ham gore jei gome gurinei buji paccho. Judi ek pola buji no parile video bo aro ek pola so, sokkene gome gurinei buji pariba. Ei channel-ot Changma hadi video bana oi. Amar Chakma jador bhei bonun jara ei bepare hobor no pan, sigune gome gurinei hobor pebatte. Video bo gom pele judi YouTube-ottun sele channel-o subscribe guri guri bell icon-o on gurinei, ar judi Facebook-ottun sele Facebook page-o follow guri guri support guribattei hojoli. Patturu turu a juju.